E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa le atunuu pele e toe ofo alofa ma ou toe faatalofa atu. Ia, aua foi lau sila maimoa ma lau tapuaiga mai maota ma laoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua le tofi o oe Samoa ma Papalii i le auauna faatauvaa na aumai e le Atua o Sapaota. Ae a tafa e fia o le kelope o lele o lo o saili malo ai ma aitau malele ai le paia o Samoa potopoto. A lenei taeao liugalua Samoa e, ua faaosofia lagona, ua fafagu foi e le tapuaiga a Pulotu le auauna faatauvaa, a, e ao lava ona tuualaga, e ao ona tufono, e ao foi ona molitai atu se motugaafa o le faatauvaa ma le tapolokalame Samoa e logologo puialiiina ai pea lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i mea ua tutupu. O mea sa tutupu, ae pei lava ona ou fai atu, e anoanoai Samoa mea o lo o faapena ona folifoli mai o le a tutupu i le ta folauga ma le ta asaga. Malo le pale Samoa, malo le folau. Faafetai le malaga manuia se ua faamalo i lau tapuaiga. Mea lea le atunuu pele, ia afifio maia. Tala mai aao ma maliu mai, susu mai le paia o oe Samoa potopoto i le malu nei se i toso le tafala. Se i molitai atu le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le taeao lenei, ia aua lava le sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga. Ioe. Ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona faaupuina ai le auga o aute, o motugaafa, o mafaufauga ma lagona faatamapaua ae le polago i le ta polokalame i le taeao lenei, aso 15 lenei. Ioe. Setema 2023 Samoa e. E le o se upu e toe tau ane ai, ma o se upu ua manino e ao ona faaigoa ai se faalapotopotoga a ni tagata o lo o latou taumafai pea e sosofa le filemu o le atunuu. Ioe. Le mafia Samoa ma lo latou aso pogisa lenei, aso 15 o Setema 2023 lenei. Na amata mai i le aso 15 o Setema 2021. Le fetauiga lea ma le faigamalo ua tulai mai i le taeao liugalua lenei ma le aso lenei Samoa ina e totofi ma e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae i tapuaiga a Pulotu Samoa e ma lo latou tuumumusu, ua le mamoe i latou, ae ua molitai mai sa latou tuualalo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faamolemole, ua lava lena nofoai. Tulai i le taimi lenei ma faatino loa. Please act now. O le auga lea o aute ma o le autū lea o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le a e faafofoga Samoa i le aoaotetele ma le anofale o lagona ma manatu i le taeao lenei. E le o toe po malē i lau tapuaiga Samoa e. Tapolokalame i le aso ananafi ma tulaga e pei ona tufono ai. i mea ua vaaia, ua outou faafofoga, ua ou matamata, ua o tatou molimauina i mataupu ogaoga o lo o tupu i totonu o lo ta atunuu. Ioe. Ae te le i faafofoga Samoa i le taeao lenei i tulaga e pei ona i ai le auga o aute o le ta mafutaga ma le autu o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le Polago. Tau lava ina faamauina i lau tapuaiga Samoa i le te auligalua lenei le agaga o le faamalo. Le agaga o le faafetai o Papalii le Tamapaua ae le Polago ma le ta polokalame i nisi o tamalii o le ta atunuu. Ioe. O lo o latou faia le faiva o le logologo puialiiina o lau tapuaiga Samoa e, i mea ua tutupu i lea aso ma lea aso ma lea aso. E fia faamauina ai e Papalii le agaga o le faamalo o le faafetai i lau fetalaiga Asiata ma lau polokalame le tautai ae, le Blue TV. Ioe. Aemaise o le polokalame i le aso ananafi, lele ua logo i logoa le tapuaiga a Samoa i tulaga e pei ona lua talanoa ai ma faaleoina ai ma faasalalauina ai le molimau ola o le mataupu i le maliu o le atalii o Tuuau. Le agaga faafetai lea. E le gata la i fetalaiga ia Asiata, ae momoli foi le agaga o le faamalo le faafetai o Papalii i le Tamapaua ae le polago i le Afioga ia Fonoti. Ma lana ia foi taumafaiga le polokalame o le Turisi Samoa o lo o tuualaga mai nisi o pitonuu, ia, o le atunuu tele o Ausetalia. Faamauina le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Afioga ia Pulotu, le CTV i Melepone, i lana ia foi tautua ma le tufono ma le tuualaga. Ae le gata i lea, o le susuga ia Tuilaepa Faafetaisua, tufono ma tuualaga, ia, mai le Malo tele o Meleke. Malo faafetai. E momoli foi le agaga o le faamalo ma le faafetai o Papalii i le fetalaiga ia Tapuala ma le polokalame o Soalepule Samoa i le TV 2 a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa. Ae a le taitai, ioe, o tulaga e pei ona i ai le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le lalolagi atoa, ia le ia le fetalaiga ia le ia taua le tauā, ioe, Nelesoni, ia i tulaga foi o lagona ma manatu faaalia. Faafetai le Afioga ia Leiataua Savea ma le Tanoaava. Momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai o Papalii ona o tulaga e pei ona i ai le auaunaga i le tufono ma le tuualaga. E le faagaloina i le tauligalua lenei Samoa i le agaga faamalo o Papalii, le tamapaua ae le polaga. Ia ua lauiloa i si ona igoa e faaigoa ai i le lalolagi o tagata e lagolagoina le faigamalo i le aso lenei ma le polokalame e tu manu ae le tu logologo. Ioe. Sikoiga o Papavaa, ia aemaise foi o Siana Manamea i le laua foi galuega fai o le tufono ma le tuualaga. Ma nisi lava o polokalame Samoa ua le oo i ai se lagona o Papalii, ae o lo o taumafai pea le galuega e momoli atu e amiotonu o mea ua tutupu i lo ta atunuu Samoa. O le fia faamauina lea o tulaga e pei ona i ai le auaunaga a nei tamalii. Ioe. Leaga o lele ua malamalama ai lau tapuaiga Samoa i le aoaotetele o. o mataupu ogaoga o lo o tutupu ma ua tulai mai, ua avea o se mala o lo o tafu pea i totonu o si o ta atunuu. Ioe. Ae fai mai lava le auga o aute ma le autū o mafaufauga ma motugaafa faatamapoua ae le polago i le taeao liugalua nei Samoa aua lau tapuai faafogafoga. Le mafia Samoa ma lo latou aso pogisa. O le a lea mea? Aisea foi Papalii ua faa igoaina ai le mafia Samoa i tulaga e pei ona i ai le taeao liugalua lenei ma le ta polokalame Samoa e. O ai e i ai i totonu? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E le fou faalapotopotoga nei i atunuu uma o le lalolagi. Upu tautino. Ua manino le anoanoai o faalapotopotoga faapenei ua faatuina ma faavaeina e i latou e i ai le au polokiki, e aafia ai leoleo, e aafia ai loia, e aafia ai foi ma faamasino i le tuufaatasiga o faalapotopotoga faapenei. O le a ou le talanoa i le aoaotetele o atunuu o le lalolagi o lo o faapena ona matautia ai tulaga e pei ona i ai faalapotopotoga faatupu faalavelave faapenei i Samoa. E i ai i latou le faasiliaupule aemaise lava o tulaga o lo o faamomoeina ai le anofale o latou lagona ma o latou manatu. A o Samoa, o le aso pogisa lenei o le HRPP, upu toatino, faaupuina e lo latou taitai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le a faamanatuina e Samoa. Ae o le mea e fia faasao i lau tapuaiga Samoa, e leai, ua na o le HRPP lava ma ona sui auai, ia, ma se vaega itiiti o le ta atunuu o lo o latou lagolagoina, ua o latou faamanatuina le aso lenei e avea o se aso pogisa ia i latou. O le a le uiga ua ala ai ona latou faamanatuina lenei aso o le aso pogisa? Samoa e a toe tumanatu le ta folauga ma le ta saga i le aso 15 lenei o Setema 2021, na manino ai tulaga na sosofa ai e Tuilaepa le Tulafono. Na manino foi tulaga na taumafai ai Tuilaepa ma le HRPP e lau te sopoia le laina ua uma ona kolosi ma ua uma ona tosi agai atu i le Palemene o le ta atunuu. Ua nofoilo i ai lau tapuaiga i mea sa tutupu. Ai le mafia Samoa. Ua outou faafofoga i le tuualaga a i latou e lagolagoina Tuilaepa ma le vaega ma ua o latou faaigoaina Tuilaepa o le Taitai Sili. Ua latou faaigoaina foi le failautusi o le HRPP, o ia o le hero. Tufono lea ma le tuualaga a tagata nei. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O vaega ia i le faataotoga o le faalapotopotoga ua taua o le mafia i le lalolagi. E i ai lo latou taitai sili. Le taitai sili e tasi lava le leo. E tasi foi le gutu e sau ai le faatonuga atoa o mea uma. E i ai foi i latou ua taua o hero i totonu o faalapotopotoga faapenei, o tama aukū na, e latou te faataunuuina le faatonuga a le Taitai Sili Samoa, au faaletonu faga. Vaai le tagata lea e faaoo i ai le oti. Le matautia lena. Ae pei o ona ou taua Samoa e tulaga e pei ona i ai le faapotopotoga faapenei, e le gata e aafia ai i latou e i le polokiki ma upu fai o Malo, taitai o so o se Malo ma so o se atunuu, e aafia ai leoleo. E aafia ai foi ma loia e oo lava i faamasino o le faamasinoga. O le a se i tau momoli i ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona faaupu ai e Papalii le autū o le lauga, le mafia Samoa. O le upu tautino, le mafia Samoa lea. E taitaia e lo latou taitai sili Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le a le mea ua tupu i le taeao liugalua lenei Samoa e? Ua manino le molimau ola, le atalii po o le susuga ia Sam, Samuelu Leau Sua. Ua salalau i luga o upega tafailagi Samoa e. Le ogaoga o tulaga e pei ona faaoo ai e Lealailepule Rimoni Aiafi, e oti le atalii ia Tuuau. Ua le gata ina togi tupe o ia, a o tulaga na oo atu ai i le Matagaluega o Leoleo, ua manino Samoa le aafiaga o le sa avea ma Komesina o Leoleo ua faamavae, le Susuga ia Ike McCarthy. Ae a le Komesina i le taeao liugalua lenei? Fetalaiga ia Auapaau, e aafia. A lea ua talanoa le molimau ola. Ae a leoleo faikaai ma leoleo sinia o lo o i totonu o le Matagaluega e matautia Samoa ai. Matautia lenei o le mataupu. Ioe. Aisea ua ou taua e aafia ai ma loia? Samoa ma lau tapuai faafogafoga, tau lava ina ou faatepa oe i tulaga na tagofia ai e le Matagaluega o Leoleo le mataupu ia Maifea. Aemaise foi o lea tatou te talia le mataupu ia i le isi foi fafine gutuleaga la e i ai i Samoa i le taimi lenei, lea faapea o Pekiga ea po o ai le, le igoa tulou le faafogafoga a Samoa. Le a le mea lea e tupu i mataupu ia e lua? Mataupu na molitai ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tauala mai i le Failautusi o le Vaega Faaupufai i latou nei i le Faamasinoga ma le Ofisa o Leoleo ona o upu lafo, o upu mataga sa o latou faifai ai agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o Taitai o Samoa sa outou totofi mo tatou filifilia. Le a le mea lea na fai e leoleo? O ai le loia o lo o tu? Na tu mo mai fea aemaise foi o le fafine lenei? Na e tou te silafia le sa avea ma Komesina o Faiga Palota o le ta atunuu. Ioe. Le loia lena. Ma nisi o loia o lo o i totonu o le faalapotopotoga a le mafia lenei Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Le matautia lea o le mea o lo o tupu ia Samoa i le taeao liugalua lenei. O faufauga a tagata ua leai ni faiai, tulou le faafofoga a Samoa, leaga e mafua mai e feiloai le latou faalapotopotoga ma latou faaaogaina ai le aisa. Mimiki i o latou, i o latou isu. Ioe. E le gata o le aisa, ua i ai latou auupega malolosi, fano. Ua le gata i fana, a o tupe. Ioe. Faapogai atoa lea o le vaega e taua o le mafia Samoa i le taeao liugalua lenei Samoa. O le auga o mea uma, i o latou pulea le atunuu. Ioe. E fasi o tagata i latou. Ae o le taua lea o le taumafai o le Taitai Sili o le Mafia a Samoa e tuufaatasi uma le faauluuluga o Matagaluega e i ai le puipuiga o le Faalapotopotoga. A lea ua manino Samoa le tapuaiga. Ua talanoa le molimau ola o le mataupu. Le taulealea ia Sam, ua faafofoga Samoa potopoto. Na amata mai lava i le sa avea ma Komesina muamua o Leoleo le mataupu tuuina atu i ai i Kenkai. Faamavae, tuae ia Auapaau, Logoitino. Le a le mea lea e tupu i ia Komesina Samoa? Na togi tupe e Lealailepule Rimoni le atalii ia Samuelu. 9,000. Tapuni ai ngā le gutu, aua le tautala. Ma fuafuaga ina ia faapena ona faaoo le oti i Minisita a le Faigamalo sa totofi e Samoa. Agai atu i le Ofisa o Leoleo, ua molimau o ia. Ioe. E le gata a taunuu ma feiloai ma le Komesina o Leoleo i le taeao liugalua lenei, le susuga ia Auapaau. Vai le $100 lea, sau oe Sam, toe foi i le fale. Ioe, se taatia mai. O lo o togi tupe solo le molimau ola lenei Samoa i le mataupu. Le matautia lea o le mafia lea ua i ai i totonu o Samoa, lea e faamanatu lo latou aso pogisa i le aso lenei. Tasi lava le mea na ala ai ona taumafai le ala ma le vaega a le mafia e faaaoga le atalii ia Sam. Ia fana le laauli a le Malietoa. A uma, faga le fetalaiga ia Olofiti Vaai, tulou afioga i Minisita o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ioe. Ua tautino le molimau i le mafuaaga Samoa. A. O le aualii ia ua mafua ai ona pau le Hero Pipi. O le aualii ia na mafua ai ona faiaina ma toʻilalopopo ma koko gutu o le Taitai Sili. Ioe. Koko le isu o le Failautusi. E faiaina le toʻilalopopo lea Samoa e le fia solomuli i ai se faalapotopotoga ua taua o se mafia. Upu tautino. E tasi lava le mea o la e fafau. Ia faaoo le oti iā i latou ua o latou sosofaina ma tapunia, polokaina lo latou malosiaga. Lea tou te faafofoga. Molimau Papalii i le tamapaua ae le polago ae ua se taitaliga i le tapuaiga a Pulotu Samoa. Le tufono ma le tuualaga a Tuilaepa. O so o se mataupu e talanoa i ai le Taitai Sili o le Mafia i Samoa, e ao lava ona faaleo le tiga o lona loto. Agai atu i le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le tatou, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ao lava ona faaleo ona lagona, agai atu i lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le tatou atunuu, fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Pei foi o lenei vaiaso sau. Ioe. Tusi ai lona lima i le Laauli a le Malietoa aemaise o le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Ae mapuna mai loa i luga tulaga e pei ona i ai le molimau ola i le atalii na fasioti e le failautusi e le Heropipi le tau punipuni ma faapulupulu e Tuilaepa ma taotao i lalo ae faaaoga i ai Komesina o Leoleo o le ta atunuu o Samoa e fetosoha'i le mataupu. Ua oo lava i leoleo sinia o le ta atunuu. Ua tautino Pulotu ma le tapuaiga Samoa ua leai se tatou faatuatuaga. Ua leai se tatou talitonuina o le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei. Upu tautino. E le o se mea e fou. E le o malu uma foi o le ta atunuu ma leoleo o le ta atunuu. Ae paga lea Samoa ai. O le maualuga lea. Po o ai lava se leoleo o la e toa le loto i lana tautoga Samoa e sa fai, e tilotilo lava i lona taitai. Upu tautino, le taitai lea. Sole, fai le mea lea, suga, fai le mea lea. A leai, kalai off. Ioe, aumai le pulou i totonu, foi i lou fale. Le faatonuga lea. Le mea lena o lo o tupu i Samoa i le taeao liugalua lenei, i le Matagaluega o Leoleo. Ai so o se faigamalo ma tulaga e aafia ai le polokiki i so o se faalapotopotoga faapenei Samoa e ua o latou fausia mea uma e saili ai le oa, tamaoaiga, ai o latou maua le pule, ae latou te faatauina ma uunaina fualaau faasaina e oo lava i le aisa e mimiki isu o tagata. Lea, a lea ua manino. O lea ua manino leoleo ma lo latou mimiki faatasi ia ma le hero o le failautusi a le HRPP. Ioe, e ofo le loto. E ofo le loto o Samoa e. Talofa i lau tapuaiga. Ua le malu le tatou. Upu tautino. Ua na o ni ata faafoliga o lo o tutū mai ai le Komesina o Leoleo ma nei taitai leoleo o le ta atunuu o Samoa i lau silasila atu le maimoa atu. A o mea o lo o latou tauaveina le faatonuga a le Taitai Sili. Talofa e. Talofa e ia Samoa. Pei lava ona tuualaga ma tufono Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga Samoa. Po o le a lava le soligatulafono e fai e oe, fai e oe, fai e oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Fai nei, loka oe taeao. Fai nei, saisai Palii nanei. Ae o le a le mea lea e tupu? Le a le mea lea e tupu Samoa? Ua manino mea uma. Pe le tio se o le a vave ona faamavae le isi alii sa avea ma Komesina. Mamafa tu le avega, le faatonuga. E mamafa. Ua foi osiosiga o feagaiga o faalapotopotoga faapenei Samoa e o le taimi e te see ese ai. Faga oe. O tagata foi e le o toe fefefe faaoo le oti i le isi tagata. A lea ua saoloto, fealualuai solo, limogi ai afi. Ua toto lima. O so o se mea e savali i ai, e toto le ala la e savali i ai. E le o koe popole. Ae na ou ata Samoa i tulaga e pei ona faamatalaina ai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi le tagata e fiafia e ai le aisa i le au tusitala i le vaiaso sa. Fai mai le Taitai Sili, o le tagata e ai aisa e, se te vaai atu e matutu lou gutu. Ioe. O taimi uma e salo e le laulau i ona laugutu. Aisea na ou ata ai? Samoa ma lau tapuai faafofoga a e silasila lelei i tulaga i le faagasologa o fonotaga a taitai o le ta atunuu, le Palemene mamalu o Samoa. Sole, ua saofafai mai lava i latou o tagata ai aisa i latou. lea sa tufono ma tuualaga i totonu o le Maota Fono o Samoa, fai, sue koko, sue la, sue lea. O sui uma o le mafia a Samoa. Tauata. Ua faagaganaina Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le matautia o i latou e faaaogaina le aisa. Ua faatautalagia si alii. Ioe. Aua ne i galo leaga o Samoa ma lana tapuaiga e mamana toe mamala. Ioe. E fai mai le malaumatua i lou malaunuua e tuitele ai e le atunuu se tagata o lo o ia te ia le faasiliaupule, le faamaualuga, le fasi o tagata, le solasola, o le a mea uma lava Samoa. Ioe. O le mea lena e oo i ai. E o a tau tatala i le auala, a vaai i le mea lea ua tupu. Ioe. Ua uma ona tautala Limoni, na feiloai ma le Komesina o Leoleo. A lea ua malamalama i tulaga e pei ona aumai ai le molimau ola lenei Samoa. So lea sugai. Ua le gata le aafiaga o Komesina e lua, lea sa i ai muamua ma le Komesina o lo o i ai i le taeao liugalua lenei. O leoleo sinia e toaiva. Le aafiaga o le Matagaluega o Leoleo i le puipuiga o le soligatulafono ma le fasiokiga tagata le ala le ala le pule Rimone. Talofa e lenei atalii. Talofa e. Ioe. Ae le gata i lea, o le molimau o taua, lo latou mimiti faatasi ia aisa, ma Rimoni ma i latou. O tupe, o le fana. O le a le mea lea ua tupu i le tatou? Le mafia Samoa lenei. E ao i le faigamalo ona ta filifilia. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa e, o lo o malaga i atunuu mamao le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Tamaitai Palemia, i fonotaga a Malo o le Taupulega ma Malo Aufaatasi. O le aso foi lenei Samoa o lo o faapena ona faataunuuina ai le faiga filifiliga a Faleata 3, Faleata 4, aemaise le Vaa o Fonoti ma Siumu. Ae ua manatu le ta polokalame Samoa, ua tatau ona ave le faamuamua a le faigamalo o le aso lenei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le mataupu lenei. Ave i ai le faamuamua. E le tatau ona toe nofoai taitai o le ta atunuu Samoa. E ogaoga le mataupu. Ioe, e ogaoga. Talea lava i lau tapuaiga Samoa i le tapuaiga a Pulotu, ae a le tufonoa a Papalii le Tamapaua ae le Polago ae toe faaluaina le tagata valeina ma le mea na tupu i lana, le afioga i le Minisita ia Lugalau Levouna. Talea lava Samoa, upu tautino. Lau Afioga le Sui Palemia o Samoa i le taeao lenei, ma le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sole, a uma loa faiga palota i le aso lenei ma tapuni loa, ua tatau ona fai se fuafuaga i le mataupu lenei. Fai se fuafuaga i le mataupu lenei. Aua tou te tuufaua. Upu tautino. Afai ua faaletonu leoleo o Samoa ma le tofiga na tuuina atu ia i latou ma le tautoga i le Komesina o Leoleo ma nei leoleo sinia, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lau Afioga i le Sui Palemia ma taitai o le tatou valaau Tumua ma Pule. Valaau mai i le tapuaiga a Samoa. Upu tautino. E le i foa le Faalapotopotoga a le Mafia Samoa i titi ma le taumafaiga e latou te osofia ai ma sosofaina ai le tapuaiga a Samoa atoa. Tufono lena Papalii le Tamapau a le Polago. Le faamuamua mea. Vaai le saogalemu o molimau. Ioe. Ua tatau ona i ai se puipuiga i le molimau i le taulealea lenei. Leaga o le upu tautino, e le toe solomuli i le pulufana. A lea ua manino tulaga ua feoai ai leoleo faikaai ma le aufai fusipau e saili po o fea o i ai le susuga ia Samuelu. Ioe. Ua o solo e saili. E ala nō latou sailia Samoe po o fea tonu le nofoaga ae faataunuuina ai se isi soligatulafono ogaoga. Upu tautino. Ua manino le tapuai a Samoa. Ua malamalama le atunuu i le mea o lo o tupu. Tatou tapisa i le aisa, le faapogai o le musaesae o le agasala i totonu o Samoa. Ua le taeao liugalua lenei. Le polokiki. O leoleo. O loia. O faamasino o le faamasinoga. O lo o aafia i totonu o le mafia lenei. Tautino. A lea e manino le tele o taimi ma molimau tagata e feofeoai faatasi i le Lealailepule Limoi, ia ma le sa avea ma Peresetene, Faamasinoga o Fanua ma Suafa, fepuleai. E mai le ula o tagata. Ioe. Lea e manino tulaga e aafia ai, ia ma lea foi loia. Pataia o le MCU. Magisi. Le faafaigata lena o mataupu ia i latou e pei ona molitai atu e le faatuatua i le Ofisa o Leoleo ma le Faamasinoga Samoa. A o le a e muga lea lava e tau tatala mai i upu le mafaufau. Leaga la e malamalama tonu ana, malamalama lelei, o lo o saofai pea le Taitai Sili. Sole, vaai ae le mataupu lea, ioe, ako i fafo le tele o moliaga. Ifo na o se mea se tasi e uma ifo faapea mai, ia, sala i le $100. A lena, aua le toe faia. Ua tupu. Ua tupu Samoa i le malosiaga o le faalapotopotoga a le mafia i totonu o Samoa. A o le a se i fai lava se tufono ma se tuualaga a le ta polokalame, leaga o lea ua taua ai ia ma le toalua o le tamaloa lea ua matua tele ona supamakeki i le ta atunuu. O lea foi tatou te talia tulaga o le a tatala ai le falemoa aua lava taumafataga a le ta atunuu, le susuga i le alii Saina ia Frankie. Oe lea le toalua o Frankie. Pe afai o lou suafa o Mei, Tufono Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao lenei. Sau i luma. Sau i luma e faamatala le amiotonu. Ioe. Ua ne i manatu faapea le pogisa e le malamalama. Se vaai le matautia o le faasokoma ma le faakomolo o lo o fai e nei tagata. Vaai le matautia. A oo ina lauga mai ma tautala mai o taitai o Samoa, e a sa tatou vaai Samoa? Ioe. Manao fua i le toalua o le lua te tuaoi. Fefe le tele o le agasala o lo o fai e limogi aiafi Samoa. E le gata o le aisa. Ioe. O le tagata ia e foliga e ula ma ana mea ia e fai. E ofo le loto. Ioe. i lou saga ola umi. Ae o le tufono lena a Papalii i le tamapaua ae le polago i le faletua lea, sau i luma. Ioe. E le toe solomuli le tufono a le au faasalalau. Le mafuaaga lea na ala ai ona ou manatu e faamauina i latou o lo o faia le galuega o le logologo puialiiina o mataupu ogaoga i lau tapuaiga Samoa. Leaga o le a le mea lea e tupu? Sole, e fai si vave o kākou i fafo. Ae fai si tuai o le aualii la e feofeoai i Samoa. Ia, i le tulaga o lo o i ai. Leaga o le upu tautino lena. Ae mo oe lea le toalua o Frankie, le tausala le igoa ia Meli. Talofa e. Ia, sau i luma. Leaga ua molimau Sam sa e i ai i totonu o le taavale, sa e tietie i totonu o le taavale, ua talanoa foi le Alepule Rimoni ma ia faamatalaina, ia ua ova le oga, ia o mei, ua lauiloa le faamatalaga. Talofa i si nei Saina ma lana auaunaga. Ioe, talofa. E sao ai le isi Saina toeaina o le matou, te ua ka le lava faatu. Ioe, ka le lava faatu. Ko kapisi, kasi mea. Sau oe kenge Samoa, uma tupe. Le iloa e au po o fea e alu oe i ai. O le matua tapō o le tagata sole. Ah, ua le lava le faiga faatu. Ioe. Ko kapisi, ko pi. Ki ngā kua o au, ki ngā vae o au e faatu. Tau oe, teine Samoa, ave tupe. Le iloa e au po o fea e alu oe i ai. Ua la. Sole. Fili o le tama o le maua. Fili o le tama o le maua. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i le taeao liugalua lenei Samoa ua ou manatu se i molimoli tai atu ai se lagona ua lava mataupu ogaoga o lo o tulai mai i le aso lenei. Le mafia Samoa ma lo latou aso pogisa. O lo o faamanatuina leaga sa tupu i le aso 14 ma le aso 15 o Setema 2021. Ae o le tufono ma le tuualaga Papalii i tulaga e aumai ai se lagona o le Taitai Sili o le Mafia a Samoa, le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Fai la outou lava aso. O le 90% o Samoa ua malamalama i la outou faasili aupule sa fai. Upu tautino. Mai lava i le tapuaiga a mauga tetele e oo lava i le au tinifu ma le au laiti taufetuli tele nonoa, na mua malamalama i taeao liugalua lenei i le ogaoga ma le matautia o le mea na e faia Tuilaepa ma le vaega. Lea ua outou manatu e aumai o se aso pogisa ia Samoa. Sole, ua fia fai sou aso pogisa? Tasi lava le aso pogisa Samoa e talofa e le tapuaiga a Pulotu. Tagata valeina ai le afioga i le Tama a Aiga. Le alo o Siufofoga. Samoa fifilemu. Ia aoga lou ola ma lou totoa. Mea na taua le aso pogisa. E oo mai i taeao liugalua lenei e le faagaloina. A o le mea lea na fai e outou taumafai mai e sosofa tulaga e pei ona i ai le faigamalo ua filifilia e Samoa. Sorry Uefa. Le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faamolemole, fai se galuega ma ia tulai mai i le taeao liugalua lenei. Foia le faafitauli. Aveese le Komesina o Leoleo. Aveese leoleo o taua. Upu tautino. Se i foi atu lana afioga i le Tamaitai Palemia, ia ona ou toe tufono lea ma ou tuualaga i tulaga e pei ona i ai le tofiga i lana afioga i le Minisita o Leoleo. Tatou talia tulaga e pei ona i ai faiga filifiliga o le aso lenei Samoa e. Ia, i itumalo e tolu, Faleata le 4, o lo o moe mai ai fetalaiga i le igoa matua ia Ale Pena Ale i le fua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le itumalo o Siumu, fetalaiga ia Tuu Alesiileota, o le sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e oo lava i le vaa o Fonoti, fetalaiga ia Mauu Siaosi Puepue Mai. Tatou talosia. Pei ona talosia foi e Papalii ina ua tatala le agapogi o le aso lenei. Aua ne i galo le taua o mea e tutupu i le aso lenei, o le aso e agapogi ai talitonu tagata ua latou ioe ma talitonu le folauga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faamoemoe i le Alii. Le Faigamalo, fai se fuafuaga. Lau Afioga i le Loia Sili o le atunuu, e toe tufono foi Papalii i le tamapaua ae le polagu. Ala mai. Tulai mai. O lo o tagi mai pea i le eleele le toto o Tuuau. A o lea lava tou te faasaolotoina limogi ai afi le fasi o tagata. O le ta polokalame lena Samoa e le atunuu pele na manatu ai Papalii i lenei taeao i le ta feiloai koso o le kafala se i molitai atu ia se lauga ma motugaafa faatampoua ae le polago aua lava lau sila maimoa ma lau sila tapuai. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa lou atunuu pele mai lava i mauga tetele se'o lava i se aupito itiiti o le autinifu, ia i ai le manuia o le Atua. Taitai o le atunuu, faamanuia le Atua. Taitai faale-Ekalesia i sui vaaia o le Atua o Sapaota, ia saga faamanuia le Atua i la outou tapuaiga. Ou au aiga, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua ou tapisa i lenei taeao Samoa i la outou lagolagosua i le ta polokalame ananafi. Upu toatino. Le agaga faafetai lea ma le faamalo i le au aiga o Papalii i le tamapaua ae le polago i tafa e fia o le kelope. Ua le gata i outou aao, outou lagona faaalia, subscribe i le ta polokalame, ua maua ai le faasiliga malosi e fai ai pea le auaunaga aua lau tapuai faafogafoga. Ka feiloai taeao, ae mai le taimi nei Samoa e le atunuu pele, o la outou auauna lenei. Papalii Sio i vaa, taula mo le lua le tamapaua ae le polago. Soifua ma ia manuia oe Samoa.